Essek Boss Production presents a Jamaican movie, Double Life Episode 3, starring Sister Petros Josiah, Essek Bosses Jeremiah. Watch out, Errol phone a ring. Errol! Yes, I. Yuh phone a ring, yuh know. Mek it ring, man. A good a miserable boss a call mi. Mi nuh know weh dem a call mi so early fah. Dem nuh see day just light. Alright, baby, no problem. Yuh nuh easy. Dem nuh haffi call yuh fi see if yuh Mek it ring, man. Don't answer it. Alright, no problem. So why my husband don't want mi answer fi him phone if a him boss a call? Him lucky. Hello? Who is this? A Josiah. Mi can talk to mi man Jeremiah? Yuh have the wrong number. Young lady, why yuh behaving like that? I said that your baby father don't live here. Mi seh it's the wrong number, ma'am. Woman, a mi man Jeremiah number dis a, yuh know. Mi normally call him pon dis a number and get him. Mek mi tell yuh something, him pickney want Pampers and him deh a deh dead fi hungry. And mi always call pon di number and get him, so put mi man pon di phone. Yuh nuh easy. What yuh mean by is yuh baby father and yuh normally call him on dis number and get him? I don't know what you're talking about. Miss, if this is the way you're going to behave over the phone, I'm very sorry. You can't call back this number. You hear what I said? This is my husband number. But yuh nuh easy. A mi man number dis. A how long yuh and mi man married? We've been married for years, so in case, tell you what, I'm not in any argument with you, miss, 'cause I can see that you're very upset. Woman, nuh mek mi dirty yuh up, yuh know, woman. A dat mi deh tell yuh, yuh know. Mi pickney hungry and him want Pampers. Yuh hear wah mi seh? Cah him piss up him last Pampers and mi want chat to mi man. Don't get mi irritable, yuh know. You know what? Come off the phone. Come off this phone. Don't call back this number. I'm very sorry. Don't call this number, man. You don't have any manners. Watch ya! Watch ya! Lord God, I could never stun di woman turn off di phone pon mi. I really hang up di phone pon mi. Hello! Hello! Woman! Lord God, da woman ya want mi nah see him up, yuh know. Yuh understand wah mi deh seh? Imagine, a mi man number. Eh? A mi normally call mi man and get him. I wonder if mi man really deh gi mi bun and go marry da woman ya fi real. I wonder if a true. Eh? Jesus Christ. Imagine. Look pon wah mi haffi gi mi pickney fi drink. Black tea, bush tea, mi young, young pickney. Him nah nothing fi drink from when. Eh? Look how long him feeding done. A long time him feeding done and him pupa gone 2 week now. Eh? A nuh gi mi nothing fi di pickney. A wah him want mi pickney fi do? Dead fi hungry and a mi first pickney. Him nah go work inna my cabinet, yuh know. A wah wrong wid da man ya, man? Eh? Hey, him listen to mi. Yuh know seh dem a get mi dirty inna da, yo, cho. But dis a woman nuh easy. But anyway, it look like a wrong number, but I coulda swear I see a name in there. Mi know mi see a name when di phone did a ring. Yuh know wah? I nah seh nothing to him. I go and watch him. Mi a go watch him fi see wah him up to. Why mi a, no, sir. A gwaan, babes. Hi. So wah happen now? Where yuh going now? I go a work, man. Oh, okay. So what time yuh normally reach a work? Reach deh to 8 and so. To 8? Mm-hmm. Oh, okay. Well, your boss was calling, as I was saying. Mi nuh know why dem a call mi fah. Dem nuh see day just light. Yuh understand? A just 7 o'clock, yuh know. Yeah. So weh him a call fah dem hours ya? Maybe he's just calling to find out if you leave out already. What you think? Yo. What's the problem? Him just a call, yuh know. Mi nuh know wah him a call fah. So, remember, it's yuh boss, and him have yuh number, and him waan fi know if yuh a go reach on time. What if him a go... Mi always reach on time, honey. Okay. Yuh understand? So mi nuh know why him a continue a call di phone fah. Oh, okay. Cause mi hear it a ring in deh, mi know seh a must him a call, yuh know. So early, right? It early, nuh true fi yuh boss call, right? What yuh mean? Then look pon yuh face to nuh upset wid yuh boss. Alright. Yes, mi a go run, yuh know. Like how him a call mi early. Alright. So why yuh nuh just spend di day wid mi? Yuh nuh bother go work today. No, honey, mi haffi go a work. Why yuh haffi go? Then if mi want yuh fi stay wid mi, yuh can just call in and tell him seh yuh wife nuh feel good. But if him a call, honey, and him a behave so, yuh know seh him fire mi if mi nuh turn up. Alright. Yuh understand wah mi a seh? I hear yuh. I hear yuh. So how yuh face look so? Later, man. Yuh just look kinda funny, yuh know? And mi nuh like dat look deh. Honey, mi call yuh, cause mi upset right now, yuh know, Mi can see it. Mi nuh know why him waan mi hurry up fi come a work dem hours yah. Yuh understand wah mi a seh? Oh. Mi nuh even get a chance fi drink even likkle tea nor nothing. Yuh nuh look like yuh waan no tea dis morning, cause yuh face look like from yuh see seh a yuh boss a call yuh, yuh get upset so. Honey, mi call yuh. Alright. But wait, come back here, come back here. So, remember seh yuh normally leave sometime fi one couple weeks or so and whatever. What it is all about today? Remember, mi nuh know wah him up to, yuh know. If anything, a mi call yuh. Mi nuh know if a somewhere different him a send mi fi di weekend or what. Okay. Yuh understand? So if him tell mi seh mi fi go somewhere, mi mek yuh know later. Yeah. So, probably, mi nuh know if mi a go come in tonight still, yuh know. Okay. So tell mi something. So yuh boss nuh know seh yuh married? Wah yuh mean, honey? So, honey, listen mi, mi a tell yuh di honest truth. Yeah. Mi feel seh mi fi look a different work, yuh know. Mi think so too. Dis a work yah a tek over mi life, yuh know. Yeah, because yuh nah spend no time wid mi, and not only that. Not even day off di man nah gi mi. Not even day off di man nuh gi yuh. A what kinda work dat? And wah mi nuh understand, when yuh boss a send yuh pon a business trip or so, him know seh yuh married, right? Yes. So how comes him never yet seh, mek yuh wife go wid yuh? Mi nuh understand dat deh boss deh. Something just nuh right somewhere. Because through a work, mi nuh feel like him a go waan mi wife. Oh, are you, what? No, through a work, honey, and a work, and mi a go busy, mi nuh think him. Probably company nuh sponsor dat, honey. Okay. Alright, honey. Have a good day. And yuh nuh must come in later. No, mi nuh know if him a send mi go somewhere different. So mi will call yuh and mek yuh know. Okay, that's a good one. Mi nuh like dem type a style, yuh know. A so it go. Nuh worry yuhself, mi man. So it things set up. Okay. So Errol playing it out very well. I can see him a actor. Yuh can imagine him look pon di number and a tell mi bout seh why him boss a call dis hours, and mi answer di phone and is a woman a come talk bout seh him baby mother waan Pampers. Alright, Errol. We'll see about dat. One a di day mi must find out wah yuh up to. Watch ya, Jeremiah deh call mi. Hello? Mi get a missed call from yuh, wah gwaan? How yuh mean wah deh gwaan? Look, from when yuh lef mi, di pickney deh a di top. A black tea mi deh gi di pickney and a di one Pampers him have on. Eh? And yuh gone from when, bout yuh gone a foreign? Babes, a today di boss drop mi off a airport. Understand? And mi deh pon mi way a come down. A which part yuh deh? Mi deh go down a mi mother and mi reach right near to di Short Road. No, babes, don't go down a yuh mother. Just wait pon mi deh so. Mi fi wait pon yuh deh so? A yuh mek mi haffi go look feeding from mi ma, yuh know. Cause yuh lef mi and yuh know seh yuh neva lef enough money fi buy feeding. Mi deh a di, wah? Mi a come, man. Just hold on, man. Mi just a come out a di taxi. Hold on right deh so, mi a come. Hurry up and come, man. Alright, babe. Talk bout alright, babes. Yuh mek yuh woman, yuh mek yuh woman, and mek sure a nuh yuh woman deh come talk bout yuh and him married, and yuh never tell mi seh yuh married. Oh, a dat mi deh tell yuh. And yuh come yah now deh come talk bout mi nuh fi go down a mi ma. After yuh lef mi go deh now a really woman yard yuh went deh. Oh. Mi so pissed off wid yuh. Kuya! Mi husband, yuh deh yah? Wah yuh up to, babes? So weh yuh luggage dem deh? Babes, mi drop dem off down a yard, man. Oh, yuh nuh know seh di pickney deh yah deh dead fi hungry, and wah mek yuh do mi so? Mi know seh mi fi send a ting, babes, but mi never get di chance, just through mi tied up inna work and so. Yuh tied up, so yuh prefer di pickney fi dead fi hungry? Alright. Mi get di missed call from yuh today, yuh know, babes, but a hungry hungry mek yuh hear him deh holla so, yuh know. Oh. Mi a seh mi did get di missed call, mi nuh want yuh feel no way, yuh know, mi get di missed call from yuh. A which woman dat deh answer yuh phone bout it? A yuh wife? Eh? A which woman? A dat di secretary tell yuh, babe? Which secretary? Di woman seh unu deh and a fi yuh number and seh yuh nuh name, seh yuh name. Weh seh di name again? Must a Errol? No, man, a di secretary, babes. Di secretary? Babes, a so di secretary overseas stay. Everybody call. Is a problem when dem call fi get dem loved ones over there, babes. So wah mek she galang so, so di boss nuh fi put a stop into it? A mi a tell di boss and wah day yah. Seh every time yuh try fi call, she always a tell yuh all type a tings, babes. Bredda, mi get fed up a her, yuh know. So wah, now dat mi tell yuh, yuh fi deal wid her case, yuh know. As mi go back a work, babes, mi a go tell di boss seh secretary a tell yuh all type a sitten. So every minute when yuh go foreign, a dat di secretary deh run di show? Yeah, she run di boss work, babes. Oh. And she tek everybody pay bill and something, babes. Okay, okay. But a what a way she bright galang like a yuh and her deh? Yuh cah mi get upset, yuh know. Babes, yuh nuh fi get upset, yuh know. Oh, yuh mean seh mi nuh fi get upset? Yuh nuh see seh dat deh gyal deh bright? Babes, yuh nuh fi get upset, man. Memba seh a mi and yuh a deh fi ever, yuh know. Mi nuh want no other woman, no, babes. That's di reason why mi shoulda argue wid her and discipline her. Yuh know seh as from today mi have a plan, though. Yuh know seh as from today, mi want yuh fi carry mi go a foreign wid yuh so mi can meet di gyal. So mi can mek di gyal. Oh, yuh mean seh yuh cyaan carry mi? Cyaan carry yuh go a foreign like dat, babe. Mi waan go so mi can meet di gyal, so mi mek she know seh a mi a wife round here. Yuh hear wah mi seh? Babes, yuh nuh haffi do dat. Yuh a wife already, babes. Yuh nuh need fi a lower yuhself to fi her standard. Oh, yuh mean seh mi nuh fi lower miself when wife don't show mating material? A problem. So mi haffi show her seh it's mi his wife, 'cause it look like a seh she want yuh, yuh blind. Eh? Yes, she nuh want mi, babe. Dat just Oh, yuh mean seh she nuh want yuh and deh tell mi bout she a wife and unu married fi years? Dat gyal deh want mi discipline her. A dat mi a tell yuh. Babes, a just so she stay, babes. Nuh pay her no mind. Nuh tell mi dat. Just nuh mek dat, don't put dat pon yuh head, babes. Mek mi tell yuh something, mi deh yah deh watch yuh, yuh know. Mi tell yuh seh di pickney piss up di whole place and piss up all di mattress. Everything piss up. Mi nuh hear yuh seh nothing bout it, yuh know. Alright, come, babes, mek wi go down go sun di mattress. Wah yuh did seh? Sun which mattress? So wah yuh deh try tell mi seh? Mi fi go lie down inna di piss up bed after yuh sunny and di rankness turn up inna mi nose? A dat mi fi sleep on? Oh, yuh bright so? Babes, mi a go put likkle bleach pon it fi get out di rankness, babes. Look yah. It look like a yuh lick yuh head. Yuh mad? Listen to mi. Yuh deh go gi mi di money weh yuh mek over foreign. 'Cause look yah, down a Courts mi deh go, go buy one Posturepedic. And mi want one big old bed. A dat mi deh tell yuh, one king size, 'cause dat deh one a queen. And yuh deh come tell mi bout sunbed. A diss yuh a diss mi. After yuh breed mi, yuh a diss mi. Mi nuh deserve big, big king size bed. Yes, but yuh deserve it. But memba seh baby soon get bigger. Wi haffi a put down money fi she go school, yuh know, babe. Yeah, mi nuh seh no, but yeah, yuh know mi waan live comfortable. A lie yuh a tell. Yuh a carry mi go down a Courts. Yuh hear wah mi seh? And Kuya, a how mi forgot fi tell yuh seh di machine bruk down? Look yah, di machine bruk down. 'Cause when mi deh throw di sinting dem inna it, mi only hear vuguduk vuk, and it a pour. So hear yah now, mi want one washing machine too. Mi call mi friend weh fix dem ting deh, babe, fix it something. Lord have mercy. And diss yuh deh diss mi, bwoy. Yuh a diss mi. Call friend fi fix wah? Mi want one Black Panther machine. Yuh hear wah mi seh? Mi see dem deh advertise it and a dat mi want. So listen to mi. Yes, mi nuh work no whole heap a money, yuh know. A wah yuh deh tell mi dat fah? Listen to mi. Mi nuh waan hear dat, 'cause when yuh went come look mi, yuh went deh gi mi money. So now dat mi want tings, mi nuh waan hear dat from yuh. Yuh hear mi? Wah yuh deh do yuh face so fah? Wah yuh deh do yuh face so fah? Eh? Yuh mek sure di whole a di money down deh deh wait pon mi. Yuh hear wah mi seh? So wah happen? Wah, a talk mi deh talk to yuh. A talk mi deh talk. Yes, because mi seh mi a come home come sun di mattress and yuh a come tell mi bout yuh want Posturepedic. But yuh deh diss. Jesus Christ, yuh a disrespect mi, Bossy. Yuh a disrespect mi. Yuh gi mi a yute and yuh cyaan buy Posturepedic gi mi. A dung a court it two a wi a go when wi go dung. Yuh hear wah mi seh? So wah yuh a hang dung yuh face so fah? Come, babe. Look yuh ugly face too nuh. Bout yuh waan gi mi piss up mattress fi lie dung pan. What a way yuh bright, eh? A how yuh bright so? Look how England pound chang, eh? And yuh deh come tell mi bout seh yuh cyaan buy mi dis and dat weh mi want. Look yah, nuh ramp wid mi, yuh know. But a nuh every day mi work, babes, and every day mi work, yuh know. Who care? A mi nuh business if a every day yuh work. Di point is yuh go a go work, so yuh expect seh when yuh come back mi a go waan same ting. A dat mi a tell yuh. Yuh know seh a unu mek man thief, though. Who mek yuh thief? Mi send yuh go thief or a work yuh go work? So now yuh come back wid di money. All a wah mi want, yuh deh go buy. Yuh hear wah mi seh? Mi nuh inna no argument wid yuh, yuh know. And by di way, how mi cyaan see di suitcase dem? Di something dem inna yuh house, babes. Yuh better mek sure. So why yuh a kin up yuh face so? Gravalicious wah? So yuh nuh know seh mi hungry? Mi and di pickney out yah hungry, so wi haffi secure wah wi want before wi ketch inna di house. As simple as dat. Yuh nuh know seh di pickney tell mi seh him waan go up a foreign wid yuh too? Eh? How yuh mean seh yuh nuh? Who dis a ugly man yah, man? Yuh put dung di pickney. So tell mi sinting, weh di suitcase deh wid di sinting dem weh yuh buy fi wi? Oh, a dis a yah. Mi think a waan fi yuh sitn dem. Can manage it? No, sir, heavy, bredda, heavy, put it pon di bed. Lord God, a nuff sinting inna it. Tek yuh time, man, yuh strain yuhself. Fix it good. Lord God, look what kind of sinting dem up yah so and baby and your stuff dem deh inna di big part, but mi pack some up yah so. Yuh put di sinting, but it look like a yuh ram dis a suitcase, dis a trip yah, big man. That's why mi love yuh so, yuh know. Watch yah, quiet. A talking dis a yuh buy fi mi, mi cyaan wear it go a church. Mi nuh know if it can fit yuh, yuh know, but mi It will fit mi. Yuh nuh worry yuhself. It will fit mi, man. From mi see it, mi know seh it fit mi. And it look good too, yuh know. Di other one weh deh have tear. Eh, and mi one deh wear it go a church still, yuh know. But dis a one yah, mi love dis a color though. It pretty, man. A whole heap a sinting yuh buy, man. A wah else in? Kuya. Dis a color yah pretty. Kuya, mi cyaan wear dis a go a clinic next week wid di pickney. Yeah, man. And some stuff in deh so fi baby too, yuh know, weh Yes, man. Match, mi buy dem match. Match. So di pickney go a wear di same ting weh him mother wear. I mean, like fi see, Lord God. Dress like wi a twin. Wi a must a Siamese twin. A wah dat? Mi get a call, yuh know. Oh, yuh mean seh yuh deh get a call? Mi nuh hear di phone ring. A who deh call yuh? A vibrate it deh pon. So why yuh put it pon vibrate fah? Just keep baby asleep. So wah happen if di pickney wake up? Mi wi buy him back to bed. Nuh put yuh phone pon vibrate again. A who deh pon it? A boss a call mi, babes. It look like a important. Alright, answer it and put it pon speaker because a long time mi waan chat to yuh boss. Put it pon speaker. Wah mek? Babes, a di boss and suppose a something private. So yuh nuh hear mi seh mi waan chat to him? Answer di phone and put it pon speaker, mek mi talk to di boss. As simple as dat. Because mi waan seh sinting to him, cause mi nuh understand how him tek yuh weh fi how much week and expect seh mi and di pickney fi tan by wiself. And next time mi mek yuh talk to him. Just go and pack out di ting dem till mi come, man. Alright, gwaan weh yuh deh go. Kuya too. Mi seh it nuh easy, yuh know. So wah mek mi waan talk to di boss? Mi love dis a yah though, dat sinting yah. Oh, it can wear over dis a yah. A must dat him buy, fi it look good though. A one ting wid fi mi man. Him can shopping. Errol, a how yuh nuh call mi when yuh gone work? Normally yuh done call mi. Dis look strange. Nothing nuh strange, man, babes. A just true mi busy, man, mi never get di chance fi call yuh. Hear wah? Mi nah come in tonight, yuh know. Errol, wah yuh mean by yuh nah come home? A yuh mek mi go a shop inna rain. Di rain a pour like crazy. A yuh a tell mi bout yuh nah come home. Yuh nuh easy. Mi buy food fi cook fi yuh. Listen mi, don't play wid mi. Mi never think yuh woulda wait until mi call yuh before yuh go a shop, babes. Wah yuh a seh? No rain nuh deh which part mi deh, yuh know. Hurry up and come outta di rain, man, because mi nuh waan yuh get sick, yuh know. By di way, yuh did talk to di boss bout wah mi a talk bout, bout di work and di house dem weh mi waan fi have, so wi can spend some time together? Honey, mi just done ask him bout di day off dem, yuh know. But him a seh just through di Christmas season, Him nuh think seh mi can get di day off dem. Yuh understand? Yo, dem ting ya mek mi all get all upset, yuh know, honey. Yuh understand? Because mi well waan spend some time wid yuh, yuh know. Babes, hear wah? Mi haffi go call yuh back later, yuh know, because it look like seh him out fi go drive out, yuh know. Yuh understand? And mi nuh want him leave mi, so mi call yuh, yuh hear? Yo, mi tired a dem double life, yuh know. Dem ting ya have mi a way, yuh know, star. One heap a lie weh mi a tell, man. Mi cyaan bother wid dem type a ting ya, yuh know. Cho. A really Errol hang up pon mi? Hello, Errol! Errol! No, sir! This is strange. Errol a act one way from over deh, yuh know, and mi haffi get to di bottom a dis. Look how rain a fall and mi a talk to mi husband and him hang up pon mi. No, man, dis strange. Kuya, wah dis ya? Watch ya! Watch ya! Half all African clothes him buy fi mi. Mi can wear dis a go a church, man. Cause mi too much hot gyal a church, so now when dem see mi inna dis, mi know dem cyaan go believe seh a mi dis. Bwoy, mi deh tell yuh mi cyaan let go off a dis a man ya, yuh know. Mi seh di man just good to mi, bredda. Mi glad fi him, yuh know. Bredda, mi glad seh a fi mi man. Kuya, one next one. Watch ya. Dis a one ya mek mi done look like a lady. Look pon it too now, man. Kuya, yuh come back. Yeah, just done talk to yuh boss. A wah yuh boss seh now? A wah him a seh? About work, yeah, babes. Wah bout work now? Him waan tek yuh weh fi 2 week again? No, babes, mi tell him seh, yo, mi cyaan come nowhere dis week, yuh know, mi waan spend some time wid yuh and di baby, yuh know. Oh, yuh have sense, because yuh did seh come back, so wah mek yuh woulda waan go yah so quick? Yes, mi get tired a work right now. Mi need some time wid yuh, yuh know. And den mi deh seh too, why yuh nuh lef dat deh work and find one next one weh yuh can stand? Yuh know seh a dat mi fi do. A dat yuh fi do, so yuh can spend di whole time wid mi and yuh pickney. Hear wah a go gwaan when mi decide, right? Yuh see, as soon as mi get a different work, mi go lef da work deh. And tan wid wi fi good. Wah yuh mean, so at least mi can deh yah wid unu? And yuh can grow di pickney, for yuh nuh see how dem a pickney a tan now. Yes. Mi waan yuh grow him. She need her father in her in her life. That's true. Yuh understand wah mi a seh? So wah mek yuh nuh mek mi chat to di man, cause mi weh waan, in case yuh deh go next week or week after next, mi weh waan mi and mi pickney go wid yuh, yuh know. Babes, a just true him kinda upset yah now, yuh understand? Because so wah? Work have him a way, babes. Work have him a way. Christmas season a come in, it have him a way, so next time when him call again, mi promise yuh, mi mek yuh talk. I hope so, yuh know. And tek him phone off a speaker, cause mi off a vibrate, mi nuh like it. And when yuh deh round mi, yuh suppose to put di phone pon speaker so mi can hear wah him deh chat seh. If him chat foolishness, mi can answer him. Cause any other gyal deh call again, yuh wi see sitten. Oh. Tek it off a vibrate. When it call, yuh can answer it when it call, yuh hear? Yes, and dat yuh fi do long time, cause yuh see if dat deh secretary deh call again. Yuh see wah mi do to her? She nah call back, babe. She nah call back? No, sir. Yuh tell di boss bout him when yuh went out a door? Yeah, mi block her too. So she nah get no, she no call nah come in. Mi block her. Because a work she deh, she deh gonna like a seh yuh and her deh. Wah mi a seh? Mi block her. Mi seh mi love dis a yah, yuh see. Wah mi a seh? Yuh must love it. And when mi see it inna bed, it just catch mi eye, yuh know. It catch yuh eye and it favour mi too, yuh know. Bwoy. Look how it look good. Look how it look good for mi. A hot mi deh go look hot and mi deh wear it go a church, yuh know. Because mi see everybody up a church deh wear big African now and mi neen have none. So yuh see yuh love dem? Oh, yuh mean if mi love it? Mi seh no more inna so. Mi nuh think deh go inna di back, dat deh part deh, for it too much. Mi comfortable wid wah mi get. Kuya! My God, dis a look good, eh, man. Yuh just know di right thing thing fi buy fi yuh gyal, yuh know. And dat mek mi love yuh, yuh know. That's why mi nuh waan nobody come between wi. Nobody cyaan come between. Come between wah? But yuh nuh easy. Yuh waan mi tear dem up? A di two a wi forever and ever. A dat yuh know. And mi glad seh yuh know dat, yuh know. Wah yuh mean? Oh, mi nuh waan no gyal ram demself wid mi. That's why mi very upset wid dat secretary deh. That's why mi waan go a foreign go deal wid her case. But anyway, mi nuh waan yuh fi forget bout wah wi plan still, yuh know. See deh, all di teddy bear dem, all di piss sketch dem too. Yuh understand mi? So, when di pickney wake up, mi waan mi and yuh go deal wid wah wi haffi deal wid. Yuh understand mi? Business. Again, babes. Oh, yuh mean seh wah dat? Yuh nuh memba? Seh wi deh go down deh go buy one bed, for wi cyaan sleep pon dis a tonight, for if yuh smell it rank. Yuh understand mi? So, after yuh get dat out a di way, wi nah nothing more fi buy. Cause memba seh yuh buy everything new. Yuh understand mi? So yuh nuh haffi deh look so and look so sad. So, babes, hear wah a go gwaan den. Since yuh insist, right? Yes. Mi a go tek out one. Mi a go trust one. Eh eh. Mi a hear yuh still, but mi nuh inna dat one deh. Mi nuh inna Mi a go trust one, and when time mi get pay again, mi just pay fi it. Yuh understand? Mi a go pay down pon it, so at least yuh can get it inna di week. So when mi get pay now, mi finish pay fi it. Wah yuh seh bout dat? Well, look yah. Cause mi nuh waan spend di whole a di money pon dat and den, baby, and now when mi gone again, another problem. A better mi leave di money wid yuh. Oh, mi understand. Well, tell yuh wah. Di money weh yuh don't tek pay pon it, gi mi, mek mi hold on pon it, because listen mi, if yuh pay pon it, yuh don't pay double price. So hear yah now. Wah mi don't do, a hold on pon di money, so when yuh get di next paycheck, wi just buy dem cash. Wah yuh think bout dat? Wah yuh think bout dat? Alright, babe. Yeah, so every minute mi and yuh talk bout business, yuh hang down yuh face like when bredda dog vex. Wah yuh hang down yuh face so for, because wi deh chat business? Eh? Nothing, babe. Okay. Well, mi just glad seh yuh deh, yuh know. And mi love yuh, yeah? And Love yuh too, babe. Wi appreciate everything weh yuh do fi wi. Every minute yuh go foreign, yuh just come back wid something brand new. Yeah. Look pon yuh now. Me and you forever. And ever. And ever. And ever. And ever. Mister Errol, him deh act so strange. Alright, Mister Errol. Mister Wiseman. Yuh a Solomon, alright. Mi a go call Mora and see if Mora have di boss number. Getting out of hand, man. Him a move strange and tek mi fi idiot. Like di sun a come back out. Mi and him. A weh Mora she deh? Hello? Mora? Yeah? How you doing, baby? I'm okay, and how are you, Marlene? I am not so good, you know. I'm not so good. Errol, man, Errol, him a gi mi one problem, yeah. Yuh have di boss number weh unu used to work wid? Yeah, I should think I still have it, you know. Alright, baby, tell yuh what. Yuh can look it up and give to mi? Yeah, let me see. Search. Alright, no problem. Do wah yuh a do. Di man deh a get pon top a my last nerve, and mi just, mi haffi act wise. So wah happen now? Baby, yuh can come link mi when yuh done? Yeah, mi come. Here di number goes. Yeah. Mi nah hear yuh. 876. Yeah. 705. Yeah. 9056. Okay, 876. Yeah. 705. Yeah. 9056. Yes. Alright, come link mi when yuh done, yuh hear? Alright, mi a come. And den mi wi tell yuh wah really a happen. Alright. Alright, baby. Di amount order. Just because mi soft and nice, him think mi a idiot. Errol, him tek mi fi idiot. Him nuh know seh woman always one step ahead a man. Man always think seh dem wise. Alright, Mister Errol. Yuh find out today wah yuh up to. Dat mi a tell yuh. Let mi call Mister White. I shouldn't even lean on di bed 'cause I'm damp. When mi finish, mi go bathe. Let mi find out what Errol is really up to. Tired a Errol condition now. Man always gwaan like dem wiser than woman. Hello, good morning. Mister White speaking. Hi, morning, Mister White. How are you? Good morning, and who am I speaking with? This is Errol wife, man. Oh, what's up? I'm here. Everything alright? Yeah, man, everything is okay so far. And the wife is good too? Yeah, man. Boy, it is windy where you at, sir. Yes, miss. So Errol must be working hard in this wind, eh? all get 2 week off from di other day. Wah yuh a seh to, Mister White, wah yuh really a seh to mi? Errol ask a 2 week vacation to spend some time with you, and I grant him it. Mister White, tell mi seh yuh a tell lie now, Mister White. Errol not spending any time with mi. Errol, Jesus, mi can't. Errol not even a day off. Errol tell mi seh, Errol tell mi seh not even day off yuh don't give him because yuh seh because di Christmas season coming up and something, him can't get no time off. No such thing, man. Jesus Christ! Errol 2 week off because him tell mi that he need to spend some time with you, and I said, "Okay, that's no problem," because he's a very hard worker, you know, miss. So, oh. I grant him 2 week off. So, Errol have at least 1 week outstanding. What yuh saying to mi, Mister White? Mister White, Errol waan kill mi, yuh know. Errol waan kill. Mister White, di rain a, Mister White, di rain a fall like crazy. Not even money Errol don't give to mi. Yuh understand wah mi a seh? And mi have one likkle Errol every week. What, sir? Sir, no, man. It's borrow mi borrow one money right now. Mi just borrow one money, sir, fi go buy something fi cook, and mi call Errol. Yuh understand mi? And tell Errol seh mi a go cook. Errol seh him nah go come home, and why mi never wait till when him call mi, sir? No, that isn't right, man. I lose off a Errol big time for doing that. So yuh don't know where Errol is at, sir? No. Or I will try and call him. Sir, because I am calling him and di number, it's not going through. Like, him block mi or something because him hang up inna mi ears, yuh know. What? That isn't right. What you really saying? Mister White, thank you very much for the information. I can't believe this. I can't believe what you're telling me, you know, Mister White. Alright, have a good day and tell your wife hi for me. Okay, I'll do that. Alright, sir. Alright. Alright, Errol. Memba mi tell yuh seh today, today, mi haffi know wah yuh up to. Mi haffi know, yuh a go see wah mi do wid yuh. Yuh see how mi stay loyal wid yuh. Look how long every minute Errol talk bout seh him gone a foreign though. My God, mi go change mi clothes before more a come. My God Almighty, one man can so wicked though. Jesus Christ, mi do everything fi dis man. Errol! Yuh sin a find yuh out today. Memba mi tell yuh. I never. I never. Alright, enough a dat now, man. Enough a dat. Gi mi di money before yuh figet fi gi mi. So weh yuh a behave so fah, babe? Mi nah behave no way. Gi mi di money, cause in case wi go kiss up and nuh memba, yuh nuh memba fi gi mi di money. Mi nuh waan lose out pon di money at all. Yuh deh gonna gi mi di same ting, man, cause yuh deh gonna like yuh nuh waan gi mi. Yuh can't seh no, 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 how much dis a yah? 90,000, babes. So wah mek yuh nuh put 10,000 pon it so yuh square off fi 100,000? Babes, but mi nah go have nothing fi go back a work. After dat nah nothing fi do wid mi, yuh nah get nothing out a dis a yah, yuh know. Mi deh save it fi buy di same ting dem. Oh, cause memba wi already talk bout dat. Bwoy, mi deh tell yuh, yuh really one a good man still, yuh know. Yuh di, a wah yuh deh do yuhself so fah? Stop galang so, man. Yuh know seh wi haffi mek wiself comfortable. Cause pickney piss up di whole place and wi can go sleep pon dat fi di rest a di time being. So, a so di ting set up, man. So, stop galang so now. Wah happen to yuh? Yuh look tired, man. Tired, babe. A wah yuh do last night? Wah yuh mean, babe? Mi nuh hard at work? My God, yuh overwork dat yuh come yah well tired, man. So wah, yuh waan go lie down side a di pickney? Mi waan get a five, babe. Look yuh ugly face. Yuh think seh mi nuh know seh a vex yuh vex true yuh gi mi di likkle 90,000? Yuh think seh 90,000 a money? Next time yuh go a work yuh cyaan more dan dis. Nuh ramp wid mi. Oh, dat mi deh tell yuh. Help mi tek up dis off a di bed too. Get up, help mi tek up, yuh lazy like a wah. Tek it up and go put down di side. So yuh gi mi money, yuh waan vex up wid mi. Push it over deh so. And go and go lie down. Cause mi deh go freshen up miself and come lie down side a yuh, yuh hear? Yuh hear mi, man? A wah yuh deh go, yuh hear wah mi seh? Yes, babes. Yuh lucky. Look yuh. So yuh gi mi di likkle dead money. I shoulda. Bills, mi nuh have no other money. Mi nuh tell yuh nuh no more. Nuh tell mi nothing. Mi nuh have no other money. A whole 90,000 mi pay, nuh, babes. Move from yah so, 'cause yuh coulda deh tell lie. Lie down and hug up yuh pickney. Ugly like a wah? Janelle! Janelle! Oi, Mora, quick, yuh deh. Come, girl, come sit down and stay on the so. Bathroom mi a come from, just a bathe. Wet like a hog. Yeah. When I come from shop, Oh. Mi seh, girl, so everything good before mi start chat? Well, mek mi tell yuh something. Everything nuh good wid mi. A wah happen now? Nuh di Errol him. Mi seh Errol, mi call Errol, Errol hang up pon mi. A lie. Yes, and before that, Errol inna di house wid mi. Phone a ring, him seh him a get ready fi go a work. Very early, yuh know, from bout to 7. So mi think seh a work Errol a go. Normally when Errol a lef, a dem di early hours Errol lef. Yeah. When mi look pon di phone, mi see one name. So mi answer. Nuh one gyal answer di phone. So anyway, di gyal seh Errol a him man and dem something deh, and bout pickney baby want Pampers. When Errol come out, Errol seh a him boss. Mi seh, okay. So anyway, him leave pon one piece a rum. Not even tea! Errol don't drink. Something nuh right. Something just nuh right. So yeah, yuh know, mi a try call back Errol, can't get Errol. So yeah, now mi want yuh use your phone and call Errol fi mi. Not a problem. Yuh know seh dat man wicked. Eh? Him wicked, of course. Errol don't even give mi money. Mi borrow money a while ago fi go buy food fi Errol nyam. Inna rain! Jesus. And Errol hang up phone pon mi. Mi must know di truth today. A what kind a man dat? And Errol a gwaan good so long. Wicked, eh? Man, man. Hello? A who a call mi man phone? Hang up, hang up, hang up. Lord God. Nuh one woman answer di phone. A one gyal dat yuh a talk bout a woman? Jesus. No, man. Di voice a sound very much familiar. What yuh mean by di voice sound familiar? Dat must Josiah. Which Josiah? Di girl, man, di girl, di same baby mother business. What yuh mean baby mother business? Mi nuh know bout no baby mother. One girl weh normally come a di workplace come look fi Errol. Jesus Christ! What yuh mean come a workplace? So how yuh nuh tell mi dat girl and mi used to chat good? Mi nuh want dem seh mi carry news from dem. Well, listen to mi carry it today. What yuh mean by di girl used to come? Di girl normally come, dem go a office, she come, two a dem go inna office and dem discuss it whenever time dem ready fi leave and something, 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 something. So yuh know her good? Yeah. And where she live? Yuh nuh know where she live? She live, no, inna Ochi Town, sir. What is it? So yuh know exactly where she live? Yeah. Well, listen to mi. Mi want yuh, today, mi want yuh carry mi go. Mi know seh yuh nuh inna dem mix up deh, yuh know. But mi want yuh carry mi go. Not a problem. Because listen to mi. Mi nah sit down and gwaan like mi a idiot. Yuh think mi a dem idiot, why? So because mi a Christian and all a dat, mi fi sit down and mek Errol do mi any and anything? Eh? Errol don't even give mi money fi buy food. Mi haffi borrow money. Mi haffi borrow money dis morning fi go buy food fi Errol get it fi eat dis evening. And Errol tell mi seh him nah come in. And di boss seh Errol nuh come a work from when. Wicked man, wicked man. Listen to mi, a gwaan rip him to shred when mi see him today. Come now. Listen, come on, what dis man? Hey, hi, miss. Hi. Yuh know one girl named Josiah? Yuh know where she live? She live down here, so. All right, thank you. You're welcome. Yuh see where she live? Yeah. Yuh know something, right? Yuh know seh a yah so di girl live? A wah yuh seh? Yeah. All right then, tell yuh what. Yuh can gwaan back, yuh know, 'cause mi know seh yuh nuh inna dem. What yuh mean by gwaan back? Yuh easy. Mi nuh want yuh get involved inna dem something. Yuh gwaan through di gate. All right. Open dis, sir. Yuh know seh dem not even lock di door. A dat mi a seh. Unu queer. Sleeping innocently like a lamb. Oi, oi! Get up, man. Rise and shine. It's daylight. Sit up. A what is? What is? Weh? Yuh worthless bwoy. Wah yuh a do up yah so? Honey, wah yuh a do up? What yuh mean, honey, wah mi a do up yah? She need fi know di A nuh work, a nuh work yuh deh. A nuh work yuh tell mi seh deh. This is work. Weh di gyal deh? She deh inna di bathroom. She deh inna di bathroom. Inna di bathroom. Mora, get her. Let me deal with this man. Okay, bad man. This is the work weh yuh leave out early for? Queer. Yuh dumb. Yuh cyaan chat. When yuh deh a yard dis morning, yuh never chat nuff. And a hurry fi come a work. Eh? Who is that over there? Mi baby. Yuh baby? Look yah, yuh waan mi kill yuh? Yuh waan mi twist yuh mouth? Yuh waan mi kill yuh? Which baby? Which baby a talk? Yo, sit up properly nuh, man. Yuh nuh see mi a talk? So yuh nah move? Oh, yuh nah move? Wah mi a seh? Man, yuh wake up di baby. Shut up, mi. Yo, listen mi. Just come talk bout mind mi wake up. Yo, one lick all a, listen mi. Wah yuh mean seh mind mi wake up baby? What is this? Come tell mi wah yuh haffi tell mi. Wah yuh haffi seh to mi? Wah yuh haffi seh to mi? Honey, mi sorry. Sorry what? Sorry cyaan help. Mi deh yah a dead fi hungry. Mi a walk inna rain, mi a beg people money, borrow money fi mek yuh nyam food when yuh come in. Where is di money weh yuh work? Oh, look weh yuh blowing like a hog. Yuh blow like hog. Yuh cyaan help yuhself. Yuh cyaan chat. Yuh cyaan chat. Honey, a because mi get di baby, mi haffi gi mi baby mother him money. Oh my God! Yuh nuh shame a yuhself? Yuh nuh shame a yuhself and go see a who she? Go see a who yuh pick up. Mi humbly a tek care a yuh. A do everything a yard. And this is di gyal a come gi money. And talk bout a baby, yuh haffi gi har di money. So yuh prefer mi and yuh dead fi hungry after all a wah mi and yuh go through? Sorry, mi wife. Come out and come out and go a yuh yard, 'cause mi a go done yuh. A unu mek righteous people backslide. Wah yuh mean go well? Come off a di bed, man. Wah yuh mean seh yuh cyaan leave yuh baby? Wah yuh mean seh yuh cyaan leave yuh baby? Yuh nuh hear mi seh come out yah? Yuh nuh hear mi seh come out yah? Yuh waan mi heng yuh? Come out yah so! Come out and go a yuh yard, yuh worthless! Mi man! A di pickney wake up mek so much noise in deh. Man, a mi friend man. Friend man yuh a tek. Which friend man? My friend man yuh a tek. A come yuh come inna mi house dis evening. Yes. Yuh come out before mi tear yuh. Sitting by the river, overseeing the nature. Sister Petra alongside Ethic. In a peaceful place, I wanna go to free my mind. Sitting down looking in trees and mountain. How the breeze blow, the river flow like fountain. Birds singing one, one like they are counting. In a peaceful place, I wanna go to free my mind. Sitting down looking in trees and mountain. How the breeze blow, the river flow like fountain. Birds singing one, one like they are counting. Too much cussing from those noisy neighbor. I wanna take away myself and focus on nature. I like to sit and watch the ants dem working together, gathering food, storing for the weather. Peacock spreading their beautiful feather. I wanna see the birds and the bees drawing pollen from the flowers on the trees to get nectar, to make honey, make honey. In a peaceful place, I wanna go to free my mind. Sitting down looking in trees and mountain. How the breeze blow, the river flow like fountain. Birds singing one, one like